الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añára duk faidde no. Hóraf manúic kunnún? Zin decór mazé tabbigiri goijjé, dalali goijjé, hé? Híinore zezu hoi hoi, onora onora hoi hoi, saf hoi hoi, hótom gorí felaiyé añára. Nizoré nize hótom gorí felaiyé, nizor koumiyot hótom gorí felaiyé, nizor neslite hótom gorí felaiyé. Ar kessú ulama ókkol din besedde híinore añára hítarare alem buli hoi beci kodor goijjí. Mogor hítara óttu alem de bútore jahel ódde. Kuran Córif foille no óibo, Kuran Córifor mani zainle no óibo, tuáñttu tokuwa foribo. Tokuwa no óile tuñí Kuranor mani hono ki buzi no fariba. Añí córi diyóre hoiyum. Tuñí zodi nize baze no mano óile, tuñí ar zonore buzai fariba, nize miça óile ar zonore tuñí mana gori, mana iyan manibo. No maner kiya? Aijja de bout bosóror waz goródde, nosiyot goródde, ere Saudi Arob zonor gola fari fele, dhoóñr cek boni de. Decót Ruáingga koumor hotá hoidde, oinno koumor hotá hoidde no. Tó koume dinottú din háraf ki ói zagói? Eçé honó ekká hotá hoile tó bade ma bafor hédmot goró, forana foró, Kuran uggúa fori, ekká dikká gorí bade dhoóñr mufti sáb, dhoóñr alem sáb. La. Hono ham no óiye re. Kiyólla? No dekí de re, kessú nai de. Tuáñr bútore kessú nai, añár bútore kessú nai de, hétolla. Hétolla onora zedún mumin báiyain ókkol asó, onorar hoidde, onorattú hono kisimor hono kiyé zodi onora opposite hotá hoódde óile, híyan mazé guccá aiyé né hono? Zodi mumin ódde óile hono guccá no óibo. Tuñí zodi fura Allaré sinódde óile, mumin boinno de óile, tuáñttú honodin guccá no óibo. Tuñí fanir dóilla óiba. Kiyá Allar nobiré bout kafer ókkole ki ókkol de hoctó ókkol di, mehénnot, beci beci hoctó ókkol fai. Ín hé zobanar kafer ókkol foijjonto, kafer accíl de foijjonto, e koum, iya óiye de koum, ínor dóilla no. Hítarare hékmotor sáñte zezu hoiyóre gorí faijjé. Íne zezu hoilé moto tuáñre mari di felibo, hótom gorí felibo. Tuñí añárar koumor bútottu uggúa cúndor gorí lidar tuli do sai, háilla tuáñre bisi goró, ekkuar mazé uçó foóñsibo goi, ite Amerika foóñsibo. Enda dekí ite. Te ín o zomana no, sáhabaye keramor zomana no. Ín koumoré besite besite dúr aiccí diya, koum úciyar ói giyé goi. Koume beggún buzí farer ehón. Alem honnúa, zalem honnúa, mastor honnúa, mumin honnúa, muttaki honnúa, cóitan honnúa, beggún siner. Tóile hoor ekkán zodi, hoor ekkán mas sáta boro dóile, hosor óiye dóile, híyan dui bolla ek kunor ma félai de. Híyan ma seta féla, hé? Ar tar zodi hosor óile híyan mazé, bacár hoor zodi ódde óileyo, híyan ma fusilo, kiyamotot duba diba. Hétolla. Te ehón hono zin galu guluc gorér bái inde, hín asli Rohingya. Íbattú gali guluc kiyólla gorá forer, íbar moksód ki? Age moksód óilde Rohingyar koumor hók loon. Tuñí uldha goródde híinoré sóiyi gorón. Tuñí uldha goródde híinoré sóiyi gorón. Te sóiyi ze ze hoóide no maner. Tóile ki loi maner? Te ze Kuran no maner, hádis no maner. Tóile íbar ki gorá forer? Híba zin mane, híin diyóre íbare nosiyot gorá forer. Híba zin maner cóitanor amol, hí cóitanor amol loi íbare nosiyot gorá forer. E mane de yián híte. Tuñí gail di saiyó na, 100 bosór foijjonto yad táibo, tuñí mot foijjonto yad táibo. Kuranor hotá hoi saiyó sai, háram no fúnibo. Hétolla mumin ókkolore gail di no fari. Mumin ókkolor kolbore honódin ocánti gorí no fariba. Kiyólla? Híyan kolob Allah wala banaiyé, Allah wala kolob banaiyé de tolla. Tóile mumin ókkole honódin héndilla gail no fúnibo, no dibo maincé. Allah ye Kuranor mazé zikir goijjé de muminor hotá. Tóile ín gail kiyá der? Íbar amol ore der de gail. Tui koumore duha kiyá dor? Koumore zulum kiyá goror? E amol híyan ore der. Mane íbare der de. Te duar dir. Dui dui ore saf zodi dóile. Bála no né. Te héndilla añárar maiyafuain ókkol, elómdar ókkol neille, zine fordale neile, hínore gail didde asé né, hínore matát taj marer de no né, cúkuriya gorer de no né. Te tui lenda neille dóile gail kiyá der? Tui zodi musolman kuwal or, Rohingya kuwal or, tui lenda kiyá neilor? Tui lenda neilor dóile tui añárar kun no? Tui añárar hotá kiyá hoitó? Íba zodi din Islam bái bolar dóile, Rohingya koumore kiyá no báibo? Íba kiyá Rohingya koumor lidar banai felibo? Íba kiyá Rohingya koumore íbare kiyá nosiyot goribo? E hotá hín ókkol hoó de. Ze ze lainot asé, hé lainot táko. Toba goró. Toba gorí musolman ó. Añára din hárai félai de tolla, añárattú dur dur aiccí de añára. Tóile, mor bái ókkol, zine koum buli hoiyóre, koumor hélaf ham gorér. Híba añárar koumor bútore no. Híba añárar koumor bútore no. Te híbare añára koumor hélaf ham goillé híba ze zu hoi híbare dhoóñr manúic banai diyóre, hé? Tabbi ókkolore añára híba Rohingya banai diyóre añára loitam hoddé né. Uggwá hotá, mesal. Honódin ói no fare. Ibá o zomana no, sáhaba ekramor zomana no ibá. Ibá musolman kafer ói zargói de. Uá to musolman, kafer musolman ói de na, hé thaimor mazé. Kitare kitabi ola accíl. Tourat, Injil, Zobur mainto. Te Allah ye zettót monsuk gorí diye, híyan biccác no goré. Héndi óibo. Ehón musolman kafer ói zargói. Rohingya koumor bútore musolmanor solasol, muacarat, muamalat, ín tuáñra onora só. Ín dinor bútore asé naki nái? Híyan derasa goró. Alem, zalem, mastor, bekkún. Illa hodún asé diri, tin marat gori ekbar asé diri musolman, mumin. Ar dinor uore nái, oswasar mazé kessú. Elóm foriyo oswasar mazé. Elóm no foriyo oswasar mazé. Haram halal kessú asé. Toi híbar amol zeén niki asé, amolor gail de, híbar gail de no. Ehón tuñí Islamor torika loiyóre soli, Islamor torika loiyóre ham goró, koumolla. Honókiye híbar to híbar gail dibo né? Híbare matát taj manibo. Toi e Rohingyar nam di oinno koumor ham zodi goró de óile tuáñre gail no dibo? Ite Kuran de no buzé, Allar de no sine, Allar hotá de no mane. Toi ziyán cóitanor amol loi soler, hé cóitanor amol loi híbare ki gorá foribo? Dua foribo. Onora iín attack gorí no fariba. Iín attack gorí no fariba, ze ze lainot asé, hé lainot táko. Hé Allah bái, duniya yián, yiánor mazé ehón soledde, yiánor mazé insán banai, koum banai, dui, saf sutura gorí óro, koumor zimmadar bana foribo, koumor elómdar bana foribo. Zodi itareó Rohingya, itareó Rohingya, hén hoódde óile sur gorédde íba Rohingya, bodmaci gorédde Rohingya, dhahati gorédde íba Rohingya, zena gorédde íba Rohingya, beggún zodi gorédde óile koumor dase izzot no táibo. Toi koumor izzot keéngori baráiba de? Híanoré beggúne báfa sinta gorí óro aiyó. Kolma foró, musolman ó age. Musolmanor dinottú háres ói giyé hono. Ze hono kiyé sóiyi háres mujahid ókkolore an botnozore sá gali gulic goré, híba kafer, musolman no. Kiyá? Añí onoré yar ageyó hoilam. Nobir amoloré zodi tui inkar goródde óile, Allar hókumoré zodi inkar goródde óile, tui kafer, musolman no. Tottú yián fosón no lagedde óile, tui nize bazi mizan diyóre sai fariba, kolomor maze, tui musolmanor bútore no diya. Te hétolla mujahid ókkolore zitara gail dór, ó bar báiyain ókkol, tuáñra musolmanor bútore no, dinottú háres ói giyói. Kolma fori toba gorí óre aiyó. Mujahid tuáñttú bana foribo, mottú bana, beggúnottú mujahid bana foribo. Mujahid sára dec no faiba. Inde manúic gumra ói giyóre koumore besi bála torika banadde. Aijjó mujahid no dehó to onora, mujahid dekíba incállah, ankoror thaimor maze. Tin foicá háibolla, haram háibolla, uikká, aijja fottí farattú 100, 150 din manúic aiccé de no, hí mujahid boni faijje né? Boni no fare de no. Kiyólla no fare? Kiyólla no fare, yián hoó sai? Iman nai de tolla. Íba kimot no bole, kimot buzíyore híbar uore amol no gore. Musolman hoó de yián ki ciz, mumin hoó de yián ki ciz, mujahid hoó de yián ki ciz, híbar bútore yián nai. Etolla beggún fottí fara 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 asé ki nangor, Arkan Rohingya sal bicí armi ma goli oro obbútore no dór. Añára nizor farare nize terai gorí, oinno farare terai gorí, beggún saidde no. Yá Allah, mumin bana foribo age. Tui haram halal sina foribo. Zodi tuáñr zodi iman mozbut óiye de, tóile tui mujahid boni fariba. Mane mujahid boni no fariba. Koume beizzoti gorí óro hótom gorí felibo. Yar só, só, sókare só. Mujahid hoto dhoilla banaiye. Kessú Mogore der, kessú Bormare der, kessú nizor alak party or. Ín uggwá foijjonto basi fare na, beggún hótom ói zaibo de fam na. Muúntu incállah no táibo. Yián uore amol goró, nizore nize bonibolla kucíc goró, ze ze lainot solor, hé hé lainot soló. No, uggwá ze, insánor jisim montiyo, duniyar maze zedún ciz asé, beggún lage hé jisimor bútore. Nun, moris, walana, dosana, zedún asé, hawa, faní, zedún asé. Hín beggún insánor jisimor maze lage. Zodi no táke de óile, tuáñttu biyaram ekká dóibo. Zodi tuñí endilla zodi, híinore zodi doboinna zodi no táke de óile, tuáñre roza besa kina goríbo. Etolla hotá bicí lamba ói zargói bái, hotá bicí lamba ói giyé, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.